Yesu wase Nazareth kula mahandele bahaseya. Father, we love you. Thank you, Lord. In the name of Jesus, we give you the praise and the honor. We love you, Lord Jesus. You are God from beginning to the end. Bawo siyabonga for this day. Sibonga Nkosi ukuvuka qala sibe khona ukuzonqula igama lakho, the name above all other names, the name Jesus. Thank you, Lord, for this wonderful name. Thank you, Lord, for this merciful name, the name Jesus. And then we sing the song and Salandwa. Indeed, you are the merciful God. Indeed, you are so wonderful. Indeed, you are the Messiah. Indeed, you are the Savior. Indeed, you heal every disease. And because of that, every knee shall bow from heavens and from earth to go where two on the mountain. And then you amatolo. Onge amatolo. Awabasa Zuluini. Awabasa Kabela Yakoba. Whenever your name is mentioned, Kula Bahadeli Bahaseya Mohosh. And goes about what we turn around in the way of Seliwi. Bawas Gulanati Ubasiba Alwe, young. Over we turn then walk in the way of Seliwi. Ulubulu at Tonamanta. And goes about Bobu Fulumiango. Oh, thank you, Jesus. For these special angels. Let's call you now. Let's Ashan Shalenda. Konguzum servants Wako Wednesday. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. And Bosibao. Nasamini njeko sizovukuthetha kwakho selinde uvaku asilinda ngava Nkosi ubuciko bamntu ubuciko bomntu abusincedanga Thixo wethu onamandla nansi Nkosi lemiphefumulo somandla siyabonga Thixo wethu ongcwele nanga Nkosi lamakhaya Thixo nababama Hey, now go see the lady. Now go Sunday school. Now batata go see silambele silambele ufuthetha kwakho. In the name of Jesus. Hallelujah. Let us see bow for this day. This is the day that you have made. We sing a song that says it is the new day. Thank you, Lord, in the name of Jesus.
Holy Ghost. Move, Holy Ghost. Move, Holy Ghost. Whenever was but you want to chat, want to do. Yes.
As previously have been,
imfama ziyabona uzakwaziwa. Uzakwaziwa Thixo. Uzakwaziwa Thixo. Iphela ixesha lokuhlala. Uzakwaziwa uba sewuzobuza kwibandla lakho. Uzakwaziwa Thixo. Yabethelwa khona imfana kaThixo laphaya likhazi layo. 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 Yabethelwa khona imfana kaThixo laphaya likhazi
Hallelujah. Probably Jesus out there. But secret of a fix of a call you. It does about that. Call you to say, go get again, but mustn't you ring one cake and a spot for it. Siyayizwile Nkosi. Uze uxawubalisa uthi kumakhelwane ngoba ingomakhelwane kumuntu omcingayo futhi ukwadiso kabe moyo wami kuyabeke kuba kukho abantu abathatha umuntu in this atmosphere nomuntu uthatha umcingayo bayi azabahlali imbali kukhona nje into engixelayo kumoya wami inkosi iyathetha bazamayithume kodwa engixelayo abazali bami basalengenisenane nomuntu uthatha bayi azabahlali imbali ubona nje umxela ukuthi unothina naye kabe nje abantu bayi asiqhubekise isandla. Kunomzi onabantu abadala abekho badala kakhulu kodwa bahlala phansi baziwa kwaba yagula bobabili indoda engumzi nomama umzi abekho umprofeti sibani nothixo singasekekana kuba umuntu oyazi lo abaxela inkosi lethi okay ngawubuza umsakha abazaba lo ngezonke ndiyabazi yo kanqobe ngisizathu ngiyazi abantu bathanda uprofethi abamthanda uthixo amen angilungisa umuntu akabuza uqonda umsakha Tebe ukuthi uThixo yazi angiprofeti abantu esizileko apha kuThixo sawuthi xa sibonisa beauty masithele kunomama ophukayo wophuka lamlenze wophuka kuwo awude umile kakuhle aziphele iintsuku zawo ndikuxeleka noThixo unodinga naye ndikuxeleka ukuthi unodinga naye ingathi sobani angiladinga nomna ndikwazi ukwenza kuyo kanye ndimxeleka uyesu unodinga naye ndiqabele uyesu kunefamele labantwana banesigulo esinye esifanayo kulefamele banesigulo esinye esifanayo kanti uzakwazi sure ngalawuzi into yoba ikho kwamzukulwana ozayisawuthi nibaxelela uyesu nedinga nale nto.
Nathatha imfundo efakwe endleleni yokuqonda kalula amaxesha amaninzi. Ufike igusha ngendlela ongaqonda kalula zaphinda umxelele ukuthi udinga nantoni. Oh my God. Siyahlala isukuru kuze uphakame kule ndawo yaselokweni. Ngoba amagama ethu obhebhele thuka ifane zethu ngoba nto ziyiphethiyo kodwa kuphakame Yesu. Oh siyabonga Simanga. uThixo umnyonzi kule ndawo and unedinga nani angibaselewini. Asizange mkhuthuze ubona nje kodwa siziphathele ntoni nekubo. Noba nezanga nazo imali zemishini eziningi khona uthatha into zokunceda empilweni nemizini nemitshadweni. Lonke lapha endlini unengxaki enkulu nomtshato wakhe. Udale ubumba uyaphumula kudala ubumba. Sifisa apho umsebenzi zethu. Aba sizifisa ngomsebenzi zethu. Elayeza mntwana akunceda kodwa nje lezakubulala nomyeni wakho. Ngale balimnceda. Ukhona Yesu ongabulali abantu. Kodwa wenza izinto zilunga abuyisele uthando emzini. Abuyisele uvuyo. Thank you, Jesus. December izobulela sawo ezweni. Izobulela.
Uzobulela nje Nkosini sayenza. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga Thembakele, siyabonga Dwala lethu, siyabonga Mshikazi, siyabonga uNkulunkulu wethu. Uthando lwakho uNkulunkulu wethu ongcwele lokubukela impilo yethu egameni likaYesu Kristu waseNazarethe. Sithe Nkosi mzali, sithe Nkosi Thixo wethu onamandla onke egameni likaYesu. Baba siyonto thina ngaphandle kwakho Thixo wethu ongcwele egameni likaYesu Kristu waseNazarethe. Sigoba amadolo ekuseni kumkani wokungcwalisa. Sithe Nkosi kuwe Thixo wethu ongcwele egameni likaYesu Kristu waseNazarethe. Misebenzi yakho empilweni yethu Nkosi iyancomeka, iyababazeka. Kuhle Thixo wethu ukwenza kwakho egameni likaYesu Kristu waseNazarethe. Siyaliphakamisa ke kumkani igama lakho Nkulunkulu wethu othembekile, elithi izwi lakho njengoko uMose wayephakamisa inyoka ehlane nendodana yomntu imele ukuphakanyiswa egameni likaYesu Kristu waseNazarethe. Enkosi Thixo wethu, enkosi Jehova, enkosi Nkulunkulu wethu ophilayo, enkosi Gqorha lempi, enkosi Jehova wemikhosi, enkosi Msindisi, siyabulela. Phakathi kwethu sinaye utata umfundisi ukhokhela ibhantshi kwindawo yaseNtsomo. Okhoyo phakathi kwethu utata umfundisi uLanga. Nguye esizawuva ngaye namhlanje uba izwi likaThixo lithini kuthi emini nje. Utshatile, unabantwana. Uyamthanda kakhulu Yesu. Ngomnye wabantu abashiye umzi wakhe, washiya imfuyo yakhe, washiya zonke izinto, wazohlala kwindawo yaselwini. Nguye ke endizawucela sime ngenyawo sonke sihloniphe uThixo, esizawuva uThixo uthini ngezwi lakhe namhlanje ngaye. Oh, I love you. Oh, I love you. Oh, I love you. I love you. I love you. I love you. Ilizwi lakho liphilile, linguwe, lithembekile, liyinyaniso, elikuthethileyo kunjengokuba lithethile. Bawusamkela izwi lakho egameni likaYesu waseNazarethe. Sibulela izwi lakho egameni likaYesu. Amen.
Mandithathe ke ithuba ndibulise abafundisi bonke, ndibulise i-elders, ndibulise oomama, ndibulise abantu abatsha, ndibulise i-worship team, ndibulise Sunday school, ndibulise ke abahlali bonke balapha kule lali ngokukhethekileyo egameni likaYesu waseNazaretha. So egameni likaYesu waseNazaretha sonke ke sitheni amen. Make siphindeni ke simzame umoya ingcwele ngizandla. Njengoba sekutshiwo ke ndingowaseTsomo kwilali ke kuthiwa kuseQoqosho, sechazile ke umfundisi Balisa. Ndiyimfengu ke phaa uRhadebe, kodwa ke ngoku sendingumntwana kaThixo. Akusekho nto indidibanisa noRhadebe utata uNkulisi, iphelela nje ke egameni nasefaneni. Malibonke igama leNkosi. Khawuthi nje apho kumakhelwane wakho ungazisoli ukuba khona apha kule ntente. Ungake ulinge ucinge ngemva. Mikhulu imisebenzi kaThixo asiyenzile nazokuyenza. Ndisindisiwe kwabazalwana, ndamkela uYesu ndandiseseRhawutini elo xesha. Kwa ukuya kwami eRhawutini ndingumntu kothanda ilali ke. Ndandisithi hayi ndizawufika phaa ndisebenze kakhulu ndibuye, kodwa kathi ngoba imali eyayirholwa ngala maxesha phaa kwi-mining industry yayincinci kakhulu, ndaqonda ke make ndizame apha ke kwi-gold. Iyiqobelo njengomhlaba lo wozamazama. Zazingabikho ke izinto zikhoyo zonke ezizawusesha nokuthini. Wawufumana yona straight uhambe uyoyithengisa, uthenge igandaganda, uthenge imoto. Ndiqonda uba ingathi ke ndasebenza phaa e-reduction works apho iphekwa khona eplantini. Andinolenza ixesha ndilapha kule mine, kodwa ndathi ndisanqwenela ke obu butyebi yase yafika iNkosi Yesu, ndabanjwa nguYesu, ndafumana ke ubutyebi obungapheliyo obungazange ngamntu, obuze ngomnikazi. Malibonke igama leNkosi. Ngoba uThixo wathi xa edala umntu wathi masimdale umntu ngokomfanekiso kaThixo. Malibonke igama leNkosi. Funeka xa ulapha ke uzazi uba ubalulekile kuThixo. Khathali noba uzalwa ligqirha, noba uzalwa ngubani, noba uzalwa ngabantu abangenanto. Malibonke igama leNkosi. Enye into ke ndenze le nto, ndikhule kwikhaya ke elingathathi ntweni. Ndiqonda eyandidla le nto yokuba ikhaya lam lingathathi ntweni. Malibonke igama leNkosi. Ndihamba ndisenge emizini, ndizawuza nebisi, amachakazana azokwazi baphunge kuze kulinywe ekhaya. Funeka ndihambe ndiyokhokhela emizini ongazi uba kuzofunyanwa indimi. Malibonke igama leNkosi. Masitheni amen. Ndiyambulela kuThixo kakhulu, futhi andihlaliswanga nokuba kufanelekile uba ndihleli, kodwa ndihlaliswe yimimangaliso nezinto ezinkulu asendenzele zona. Masitheni amen.
Andizibamde ke mfundisi Sobalisa. Ndiyamthanda uThixo ke uyandithanda ngoba ngeli xesha kuthiwa ndizawushumayela ndandisindivile nje kusenziwe iprogram. Umthandazo wam ke besimane sithi Thixo undihambele ngaphambili ndifike sowukhona. UThixo ke sehambe ngaphambili. Efama nje ngoku ndivele ndabiza nje i-altar call abazalwana ngaphambili. Into esiyifunayo abazalwana sifuna uThixo. No matter uze nge-worshiping team okanye uze ngokuba kunqulwa okanye uze ngokuba kushunyayelwa, ibuhlungu into yokuba kuhanjwe entendeni uThixo abakhona. Simvile uThixo esebenza umsebenzi wakhe. Akusekho sidingo noba ke ngoku ndiqhubekeke phambili. Ndiyamthanda uThixo, ndenzile lula kakhulu ngoba abantu mhlawumbi bebewumka besithi hayi asifumananga bantu namhlanje. Masitheni amen. Satsho ke umfundisi Sobalisa eneneni xa ndisenza le announcement uba ndizobe ndilapha kule cawe, andizubakho ecaweni ngoba imbusela iqala izolo. Bendimeke phaa inkosikazi yam ke ngumshumayeli, mabonke igama lenkosi. And umandi ke tata umbonise uba nenkosikazi ngumshumayeli uvele uthethe ngezwi ungabuthetha isintu nokuhlala. Vele ngathi incwadi kaMatthew chapter 10 verse 37 ithi okokuba uthanda umfazi noba uthanda umntana ngaphezu kwam awundifanelanga. Mabonke igama lenkosi. Ngibone ke nyhani beqoqosha ngolwesihlanu senza yonke into. Ngoba manje ndisithi ke kuye andifuni uba ke abe ngumqobo endleleni yam yokulungisa. Masitheni amen. Malibonke igama lenkosi. Ndine-message ezininzi kodwa esathetha apha umfundisi Sobalisa kusekwathi izolo ngokushunyelwa apha kwasekwathi ngaphambili imessage mhlawumbi bendicinga uba ndingagcina ndingayishumayelanga noyishumayela ngoba ke uThixo ubeka imessage ezininzi. Yasuke yandithukutezela uba mandivele ndiye kuyo straight. Siyatyhila ke kwincwadi yeDeuteronomy. Ndicela ke undifundele nokusebenzisa le ncwadi le kandikhoyo esisiXhosa sitsha. Incwadi yeDeuteronomy chapter 30. Sizawuqala ukufunda kuverse number 15 sime phaa ku-19 sithandaze sihambe siyophumla sizabuya ngo-6. Kodwa ndiyacela before sizwe ndiyafuna uba ke ndizenzele nje umxholo wam okanye i-theme yanamhlanje ezawuzibanga uba ndikhawuleze sithandaze. Khawutyhile phaa uJohn umfunde chapter 3 verse 36. Incwadi yomvangeli uYohane naba kuyo ufunde kwesisiXhosa sidala. John chapter 3 verse 36 verse eyodwa uyiyeke kanjalo ubuyele phaa kuDeuteronomy. Verse 36. Othe wakholwa unyana unobomi obungunaphakade. Othe akamthobela unyana akayi kumbona akayi kuba nabomi. Ingqumbo kaThixo ihlala ihleli phezu kwakhe. Amen. Asiye kuDeuteronomy sizawuthandaza. Chapter 30 verse 15. Verse 15. Verse 15. Uyabona ke zikhethele namhlanje kukho ubomi nokuhle ngokunjalo nokufa nokubi. Amen. Ithi uyabona ke zikhethele namhlanje. Ithi namhlanje nothi kudala. Ithi kukho ubomi nokuhle ngokunjalo nokufa nobubi. Malibonke igama lenkosi. Ithi zikhethele
namhlanje ngoba bukhona ntoni ubomi kodwa at the same time kukhona ukufa kukhona nobomi. Mali bonke igama lenkosi. Kuthe xa kuthethwa apha bazalwana wobomi nayizolo njengoba besisuka kwasasingcwabo sasedudwa abazalwane bendihamba nabo kangabayibone le nto bendiyibone bese sidlulile tshe ngemoto sidibana notata umdala uhamba xa besizawungena umthatha akanxibanga ngoba ngasithi malubonge igama lenkosi akanxibanga nix masitheni amen makabonge uThixo. Ndikhumbule ukhona utata wayethanda ukuthi xa kungcwatywa athi lo mphanga ubhetele ngoba siyawungcwaba ikhona imiphanga ehamba ngenyawo. Malibonge igama lenkosi. Kodwa sifumana namhlanje uThixo uthi kukhona ubomi. Malibonge igama lenkosi. Aphinde athi nokufa nokubi bukhona. Kodwa uthi zikhethele phakathi kwezi zinto zikhankanyiweyo. Malibonge igama lenkosi. Masitheni amen. Makabonge uThixo. Funda esisi. Verse 16. Mna ndikuyalela namhlanje ukuba umthande undikhoyo uThixo wakho, uhambe ngeendlela zakhe, uyithobele uyenze imiyalelo nemimiselo nezithethe zakhe. Wakwenze njalo uya kuphila wande, undikhoyo uThixo wakho akuthamsanqene kwelo lizwe ungenela ukuya kuma kulo. Uthi ndikuyalela okokuba umthande undikhoyo uThixo wakho, uhambe ngendlela zakhe zonke, ugcine imithetho, ugcine nemimiselo. Wako nje njalo ngalo gama lenkosi uya kuphila wande. Masitheni amen. Hallelujah. Masitheni amen. Amen. Yalana athi uDavide ngalo gama lenkosi masitheni amen. Ukuba uthe wanamathela kuYehova uThixo wakusindisa akongezelele iminyaka emide. Masitheni amen. Namhlanje bangcwele sisiphila apho abantu bengakhuli, siphila apho abantu noba khona kodwa umbono okokuba ukho nje. Malibonge igama lenkosi. Ndakuhlala ke uThixo ndimbulele. Beniyazi okokuba kubantwana abathathu ekhaya washiyeka mna ndedwa. Udadewethu walandulela, umkhulu wam walandulela. And okokuba ndandingamkelanga Yesu nam ngendingasekho. And isiqalekiso sala family andazi sisiqale esasuka phi. Ndithi xa ndithetha ndithi tata uMbuliso ndiyambulela uYesu. Mhlawumbi okokuba nam ndandingazinyikelanga kuYesu ngenda ndibanjwe sesasiqalekiso sala family. Masitheni amen. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Ngoba noba se indoda ikho iphila kodwa ufumana ukuba ingusihamba nje ayikwazi uzenzela nto. Malibonge igama lenkosi ngoba isiqalekiso xa sihleli ayikho enye into ephelisa isiqalekiso ngaphandleni kukaYesu. Masitheni amen. Zikhethele namhlanje ubomi nobuhle, okanye ukufa
nobuki. Kodwa uthi nje uyalela papa ukhetha ubomi umthande uyahova uThixo. Manibona igama lenkosi wenze imithetho nemimiselo yakhe uzawuthi uhlale iminyaka emininzi. Masitheni amen. Masehle verse 17. Kambe ke ukuba uthe wajika wala ukuphulaphula wawequlwa ngabanye othixo wakhahlela kubo wabanqula, ndiyakuxelela ngayo yona le mini ukuba inene uya kutshabalala. Ukuba uye wakhetha abanye othixo wabanqula kwezi zinto zibekwa nguThixo ezokokuba kukhona ubomi, kukhona ubuhle, kukhona ukufa, kukhona ububi. Kodwa okokuba mna ndinguThixo awundinqulanga njengoThixo, ndiyakuxelela uyawutshabalala. Khumbula xa esithi ndandingabi naThixo baphi ngaphandleni kwam, ngoba mna ndinguJehova awanikhipha eGibhithe, ndinguJehova awanikhipha ezweni lomkhoboka, ndibuvelela ubukhwenca kwasesithathu nakwasesine isizukulwana sabandithileyo abangandinquliyo. Okokuba uyawanqula abanye othixo, wanqula abanye othixo. Othixo bexeshana ingathi kuthamse ngobutyebi uThixo walapha, kodwa kunemiqathango yokokuba awunophila ubomi obungaphakade ngoba ezabantu izinto ziyaphela. Ziyaphela. Noma ngokutshengisa amamiliyoni ziyaphela. Yabazalwane, kudala sisibona izinto sine-experience ngazo. Masithi amen. Manibonge igama lenkosi. Athathe uThixo walapha emhlabeni. You are protected. Awuzidubuleka nodubuleka. Manibonge igama lenkosi. Kodwa nguThixo wexeshana nobomi bexeshana. Masitheni amen. Manibonge igama lenkosi. Usungabanquli. And niyazi bantu balapha eLwewini asingomagqwirha kuphela abenza abantu bayimpilo nobomi babo bungahambeli indawo. Manibonge igama lenkosi. Ngoba uthi uThixo apha akakokokuba unqula abanye othixo, ndiyakuxelela uyawutshabalala. Ukunqula abanye othixo thina sajonga amagqwirha. Manibonge igama lenkosi. Abanye lisho amagqwirha oba yonke into isuka kuwo, kodwa lithi izwi lenkosi ukuba bakhona abanye othixo ozawubanqula, uzawutshabalala. Masitheni amen. Manibonge igama lenkosi. Ngoba ubomi bukaThixo bubomi obungenaphakade, bubomi obungapheliyo. Manibonge igama lenkosi. Athi uyasifika ethatha sithi isela lizokokokuba litshabalalise, kodwa mna ndizokokokuba babe nobomi ngokupheleleyo. Silapha namhlanje abakuba bantu banendawo beze kuYesu, kuya kuphela banabo bobunaphakade. Uyalithanda uThixo. Uyalithanda uThixo. Sekude kwaxela nokwakhona abantu aselezi zithagethi zonke ndawo, kodwa
Malonga wenkosi. Kuhle. Kumnandi ngoba lisekhona ixesha. Ngoba lo Thixo wethu akanazilandu. Malonga igama lenkosi. Masithembe amen. Lo ukholwayo kunyana unabo ubomi. Lo ungakholwayo akanabo ubomi. Inqubo kaThixo iyawuhlala ihleli phezu kwakhe. Malonga igama lenkosi. Uthi ufuna ubalisa lapho uhamba khona uba kule ndawo akoThixo. Ngoba xa uhamba ungena endaweni ongena Thixo uzawutshabalala. Malonga igama lenkosi. Yona uDavide athi uJehova ngumalusi wami noma ndihamba emfuleni wathutha lomfana andoyiki bubi. Malonga igama lenkosi. Masithembe amen. Verse 19 says Verse 19. Amazulu nehlabathi ayangqina namhlanje. Shakataya nabasiyana. Ukuba ndithi khetha phakathi kobomi nokufa naphakathi kweentsikelelo neziqalekiso. Kambe ke ndithi khetha ubomi khona ukuze uphile. Ngoko uthatha isigqibo uThixo uyalile ngokukhethisa. Malonga igama lenkosi. Uthi ndithi khetha ubomi khona ukuze uphile. Malonga igama lenkosi. Masithembe amen. Kawuphinde 19. Amazulu nehlabathi ayangqina namhlanje. Ukuba ndithi khetha phakathi kobomi nokufa naphakathi kweentsikelelo neziqalekiso. Sikelele nesiqalekiso. Yazi isiqalekiso sisuka phi? Malonga igama lenkosi. Sisuka ebunquleni uThixo ngengothixo. Malonga igama lenkosi. Sihlala isiqalekiso emzini. Kuthiwa abantwana balapha bonke bancika bonke. Sihlale kuba ngavela noma umntwana onjani kodwa sihlale isiqalekiso. Malonga igama lenkosi. Masithembe amen. Kanti uyasikelela uThixo. uThixo uyasikelela. Ukhathi umfundisi obalisa uthi ungumhlolokazi ungenanto. Bayibone itruck yase Hardware ingena ngesomva. Igcwele izicema. Igcwele yonke into material yePT. Malibonga igama lenkosi. Ngoba uThixo uyasikelela. Endakakhethi noma kabani uzalwa ligqirha noma kabani uzalwa lugqirha kodwa uThixo into ayifunayo yinhliziyo. Malibonga igama lenkosi. Mnandanga engamkeleki uma umkhulisana nasemakhaya xana ndibuya ndisithi ndisindisiwe. Wathi umoncinci la konza ingenzi masiko. Malibonga igama lenkosi. Waphinde wathi ngoku ziseninzi into ezifana zenziwa apha and azipheli. Malibonga igama lenkosi. Sange sithandwe sifemeli xa sasithatha noYesu bazalwane. Kodwa thatha into enye uthi noma uyahamba uhamba ukhuselekile noma uyanyathela aje sinikwe igunya lokuba sawunyathela inyoka sawunyathela namathuphane namadlotshaba angasenzakalisi noma igusha lingangena emzini wakho ithela kodwa konyathela unyathela unekhasi elikaYesu ngoba sathemba sahlawulelwa. Malibonga igama lenkosi. And uThixo uyasithanda bazalwana. Yena
Malibonke amanye Nkosi. Uthixo wethu. Mthande undikhoyo uThixo wakho. Uniphulaphule ilizwi lakhe. Uthi nca kuye. Kaloku nguye unika ubomi. Noyakukolulela iminyaka kwelo lizwe wabathembisa ngalo ngesifungo oyihlo mkhulu Abraham. Nomsakhe noYakobo. Amen. Uthi nca kuye. Malibonke amanye Nkosi. Nguye oyakuthini? Oyakunika ubomi. Akululela nantoni? Nemihla emide. Masithele amen. Malibonke amanye Nkosi. And ngoku xa kusiza i-holiday okanye ezinjengepasika kuneentlanganiso ekuhlalwa kuzo abantu bambelwa isigime akakabasa ubaba uzayifumana nale ipasika. Malibonke amanye Nkosi. Kodwa namhlanje ubuthatha Yesu noma besegqityiwe ngawe noma besesithi atinanto noma usithi atinamali bathi Yesu uyindoda athabe indoda akwasala wabo. Yalaka uJonathi wayethatha uThixo ukulithatha ihlabathi wamnyawo ukuze bonke abakholwayo basindise babe nobomi obuphakathi. Abanye abantu lento abantu bayatshabalala ufa kuthiwa kurejwe umakhulu kubula umntana kufika badudula abantu behlele esipotini kufike kwakidmeta umntwana abathilisi lethi malibonke amanye Nkosi. Abakholwa kuYesu bangatshabalala. Unayo inyama unakubomi kodwa ngenaye ingqubo kaThixo isemphansi bakhe ngoba uThixo usenza kuye wenzela umuntu. iThixo athi eGenesis sahluka sesibili verse 7 uyawazi uThixo wamphefumulela umuntu ngomphefumulo wobomi wayiphefumulo emphileyo. Malibonke amanye Nkosi. Wamphefumulela theni ophileyo. Malibonke amanye Nkosi. Masitheni amen. Asizanga apha sizobisa qawo. Asizangobisa amagama ethu. Kodwa size singabathunywa bakaThixo. Kuba masicala abantu ba bukhona ubomi. Ngoba uThixo uyalithanda. Malibonke amanye Nkosi. Uyanithanda bazalwane. Ukuthanda kokungekakhona. Uyazi okokuba usengowakhe. Malibonke amanye Nkosi. Athi umhlabelelo wasekuseni. Nkosi yami ubundithanda ekulahlekeni kwami. Wamanulanda emkhondweni. Nafunyana salanda. Safunyana salanda. Siyawubona uThixo awasalandayo. Shaka prakala babash. Shiyana napokuta. Malibonke amanye Nkosi. Ezinto abazalwana siqinisekile ngazo. Baka wathi omnye mfundisi wabanisa ndishakule khathi. Uyazi ifemeli yami. Ifemeli yavuthuluka. Uthi wena uba ungasindiswanga ngosongeko. Malibonke amanye Nkosi. Ndaba ndinezwi lithi noba ungasela into ebulalayo sozibulala. Ndathi izwi litsho mathi umnqalo ukuthi
noba ndinganyathela inyongo. Waphinda wathi wabuya futhi wathi nokuba wenze into embi awusoze umqumbele. Uthi asoze umqumbele. Yesho tata inkosi xa wenza into embi wena umqumbele. Ndithi izwi lithi asilwi nenyama, silwa nomoya. Malibonke igama lenkosi. Uba umuntu uthikoloshi okanye umamlambo emzini wakho, ndizolibala ndiyobuza lo mama ndithi kwathumela ntoni uthikoloshi, uyandibamba urhulumente. Funa ndithi phuma ngegama likaYesu, phuma ngegama likaYesu. Malibonke igama lenkosi. Masitheni amen. Uba kunesikhomo asalayithi nemililo ukhomba nje ngegama likaYesu, sibhabhe simke. Masithi demoni lula kanjani? Awuchithekela nazimali ezininzi. Masithi amen. Isitshilelo chapter asizifunda chapter 3 verse 10. Ithi izwi lenkosi kwa ngokuba waligcina ilizwi lomonde wami, nam ke ndiya kukugcina. Malibonke igama lenkosi. Kwixa elizayo elizawutshabalalisa ihlabathi lonke. Malibonke igama lenkosi. Masitheni amen. Sisuka kude bazalwana, sisuka kwizifo ekuthiwa ziCovid. Masitheni amen. Uthi ndiya kukugcina mamkhweliso ngoba ugcine izwi lomonde wakho. Masitheni amen. Makabonge uThixo. Sezothandaza ukusobanisa soba nje uThixo sisikhokhelele ngaphambili. Apha sizisobomi and yiyona nto kunezivunguvungu kuyazi uba iza kutshintsha le ndawo. Nathi xa sesingena phaa eGogova kwawungekuhlanga, kwaprofethwa kwathiwa kuhlalwa intlanganiso okokuba funeka esisakhiwo singahambeli indawo enzela uba ngoba le nkonzo izomosha ntoni izinto zethu. Kwaprofethwa ngale ndlela uprofetha ngayo. And wazokonfesa omnye umama wathi nam ndandikwelo qela sasingayifuni uba ingene inkonzo. Masitheni amen. Nangokuba sasizama noba sibambe imvuselelo, bangatsho bazalwana basathumela ngoba xa kunemvuselelo kunabantu abathunyelwayo abangazange nkonzweni bathi bafunjathiswe okokokuba mabazosasaza apho enzeni uba kungabikho Thixo. And abamazi ba yena uThixo wethu ungumlilo odlayo. Naba ungazisa umlilo onjani, kodwa wethu uThixo ungumlilo odlayo. Ikanzana namhlanje ndithi khetha ubomi ngoba lo unayo unyana unabo ubomi, ongenayo unyana kaThixo akanawo ubomi. Ingqumbo kaThixo ihleli phansi kwakhe ngoba uYesu ububomi. Yena nomhlabeni athi Yesu wena umhlobo womphefumulo wami, athi ndakungena phansi kwakhe ngaba ndingaswela ntoni. Abonke amalangasi. Masitheni amen. Amen. Yesu bazalwane, makasivele sithethe ngoYesu straight. Abonke amalangasi. Awafika watshintsha ngoba uthunywe nguThixo. uThixo unikeze abani uYesu ugunya. And akho abantu bangamazi uba uThixo akekho. Bengendive lapha ekhaya oodade bawo bathi bafuna uThixo namahlubi, amdibanise namahlubi. Kodwa sithetha ngendoda enguYesu. Malibonke igama lenkosi. Yena nje simamela
umshumayeli nabasesenzi Simon ekhile kuTestament endala kodwa simamele uba uzowuvala ngokungamlezo ebizinto zethu zagqitshela khona athi Yesu it is finished kugqityiwe ngempilo yethu nabasingangena kwezi zinto athi khona indoda eyasibulelayo Yesu athi Yesu ehlabathini namabhotezelo kodwa yomelelani thina sihlule ngehlabathi sagqitshela Calvary. Inceba nathi kungenxeba bazalwane kuba singagqityelwa singathendeliswa nabo bangahlala bahlale intlanganiso bahlala khona nometha bahlale besithi masike sigqibe ngani kodwa sewugqityelwe xa uthatha uYesu sewugqityelwe mali bonke igama lenkosi masitheni amen inkosi isikelele amen. Come and deliver, Lord,